saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, ĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 22 ma mwei wa 8. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengilya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende, na ĩndĩ aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala twĩ namo mesanĩ itũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe wa Yala Hassan Omar easya nĩvatonyeka ũneenany'a wa bipartisan ũkasyaa matunda. Minista wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui Stephen Kĩmwele nĩwavithũa kana mbua ya El Nino nĩyo ĩkuele mbetanĩ ya Ũkamba. Ndakĩtalĩ wa sivitalĩ wa Ngũlĩnĩ ũla wĩ Mwala easya ena myei 9 ũtaĩvwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ. Na MCA wa Kangundo ya umĩlonĩ wa sua Evelyn Nzeki nĩwaweta kana nũkũendeea kũkwata mbau kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ kuma kũya kauntinĩ ya Kitui, vala minista mũveanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaweta kana kũatĩanĩa na ũkunĩkĩli ũla wĩkĩtwe nĩ ataalamu ma maũndũ makonetye ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana ĩlembeta ya Ũkamba nĩvatonyeka yĩkakwata mbua ya El Nino. Na ĩndĩ aineena nĩwakũlya Akamba meyũmbany'e kwa wingĩ kũĩma tene nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa maitetheka. Livoti yake Onesmus Kyalo. Minista mũveanĩ wa ũĩmi na ũĩthya wa indo silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Stephen Mbaya Kĩmwele nĩwaumbũla kana mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve wonanisye mbua nene ya El Nino nĩyo ĩkuele mbetanĩ ya Ũkamba, vala wamenda aĩmi kwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu kwa kũseũvya mĩũnda yoo na kũseũvya kũndũ kwa kũkethea kĩw'ũ. Aineena na vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV ovisinĩ kwake, Kĩmwele nĩwaweta kana aĩmi nĩmaĩle kũvanda malĩu ala mekaa nesa ungu wa mbua mbingĩ, matekũlwa nĩ ala ma mbua nini, vala wamenda maikavũthĩĩsye ũkunĩkĩli ũũ. Nĩenda ũtavya aĩmi monthe na andũ monthe ma Kitui nĩ kana weatherman kana andũ ma meteorological department na nĩ dunia yonthe, mbua yĩthĩla El Nino. Mbaitũ nĩngwenda mwĩthukĩĩsye mũikatate ũvusa. Mbua ĩthĩla ĩ mbingĩ, nĩte tũvande kwa wingĩ. Nĩnĩsĩ kwĩna climate change, ũvandũli kwa nzeve. Singĩ nĩtwasya mbua nĩkua, yũlea kua. Ĩngĩ kwasya ndiua, nĩkua. Lakini nĩnĩmwĩe number priority kũu kwitũ nĩ drought tolerant crops, mĩmea ĩla yendete mbua nini. Kũu mũvandĩte namba, mũnengete number one, nzoko, mũvea, ndengũ, watermelon, mbũmbũ, nzũũ, syĩndũ syendete mbua nini. Alafu mũvande isu ingĩ mbemba na mboso. Obviously, ona mbua yoka ĩ nini, isu sikeka nesa. Lakini nĩngwenda nĩmũtavye nĩmwalati nĩmwĩ mbua nĩ mbingĩ. Kũu tũvandĩi kwa wingĩ, mũvandĩi mbemba na mboso, mũvandĩi na mũikatate ũvũthĩsya. Two means kũu kwitũ. O na wĩ o vo, minista ũũ nĩwaweta kana mũvea wake nũkũendeea na kũnengane mbeũ kwĩ aĩmi ĩvindanĩ ĩĩ meteelete mbua o tondũ ũneekĩte mbua mbĩtu. Na tũkwĩyũmbany'a, ethĩla wĩ mũĩmi, ĩthĩe nĩ silanga waku nĩwaũvukĩlya ĩla nũendikie. Ethĩwa wĩ mũsyĩ, wĩmanthĩe vandũ ũtonya ũtea kĩw'ũ kana wĩna ĩtangi. Ndũketeele wetewe kĩla kĩndũ nĩ county government kana national government. Ethĩwa nĩ mbezi, nĩwĩnzie mbezi sya sũya kĩw'ũ. Twĩvangei, na twĩvanga kĩla mũndũ ĩthĩe nĩtwaumya nzaa kũu kwitũ. Na kwĩsĩla ũtongoinĩ wa gavana witũ, Doctor Joseph Makau Malombe, nũvangĩte kũtetheesya aĩmi. Nĩtũkũkũnengane mbeũ pia, na nĩtũũnengane tene mbua ĩtambĩĩte. Ala tũũnenge mbeũ mavande, tũikwenda andũ mathi kũya mbeũ kana mate. Wamina ũnengwe mbeũ yaku, twĩka through public participation. Mũketwa katika varasa, mũmanye wĩna kĩlo syana ũna, mũweta andũ ala monengwe. Na mwaweta andũ ala monengwe, mwĩ mũvande. Nũndũ o nakwa nĩvangĩte na report ya mũndũ ũla ũnengiwe mbeũ. Na nanzĩa kũka kũu isionĩ, vu villages, ngoka nĩsũve kwaku ona wanengiwe mbeũ kana nĩwavandie. Ĩngĩ Kĩmwele nĩwaweta kana mbeũ ĩla ĩkũnenganwe nĩ mũvea wake nĩ ya kũvanda na ndyaĩle kũtũmĩka maũndũnĩ angĩ, vala waweta kana maovisa make nĩmakwĩthĩa maithiũũka kũnengane mbeũ ĩsu kwĩ tene, aimenda aĩmi kũmĩsũvĩa ũndũ vaĩlĩte. Nũndũ twenda twĩthĩe twĩ responsible, accountable and transparent, o tondũ governor ũkwenda, na twĩkinya vala ũkwenda. Asya twĩthĩe twĩ transparent na andũ mothei, twĩthĩe twĩ andũ ma kwaminika, na twĩke nesa tũkilye kũu kwitũ. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ matinga. Matinga no mwĩsĩ mathũkĩte, twendee na ũseũvya mokĩle. Nĩtwendee ũma release kwambĩa next week, twanzĩa ũ release ala matinga maseo, ĩthĩ manzĩa kwĩmĩa kũkĩlya mĩũnda ya andũ tene. Kwoou nĩngwendea twĩkĩe vitii kwĩsĩla ũtongoinĩ wa gavana, nĩtwiĩte mbesa kando sya kũkĩlya matinga angĩ na kũmũmanzĩa mbeũ. Kwoou Ministry of Agriculture nĩtongoesye, nĩtũũmũkwata kw'oko kĩla kona, na gavana nũkwatĩte mũndũ w'onthe wa Kitui. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa Ministry of Agriculture va kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, namo ene nthĩ o ũndũ ũmwe na atandĩthya ala mathooaa kĩw'ũ kana mathooasya kĩw'ũ isionĩ sya mwingĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake Gavana Julius Malombe yĩkĩe mũtalatala mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩw'ũ kya kwĩana no kana kũmetaana na mũnyao wa kĩw'ũ. Nĩmaelesya kana methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ thĩna wa kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa na vena vata wa kwongelangwa kwa masaa ala makũnĩawa kĩw'ũ nĩ kambuni wa Kimwasco. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mũandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi. Oonena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaweta kana ta manyamaĩte nĩ kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa, vala maweta kana makwataa kĩw'ũ kuma kambuninĩ wa ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kĩĩ wa Kimwasco vandũ va mĩthenya ĩtatũ kwa kyumwa, vala maweta kana matũmĩaa kĩw'ũ kũthũkũma viasala kĩvathũkany'o no kana kũsomethya syana syoo na kwĩka maũndũ angĩ maingĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mĩkalĩle yoo. Nyie, thĩna ũla wĩthĩĩtwe vo nĩ kĩw'ũ kĩĩ kĩũnwa kwa mĩthenya. Tonya kũna mĩthenya ĩlĩ kĩw'ũ kĩthela, na sua ũla kĩũkũna kũkwatwa masaa nĩ kĩũthela. Kwa ngelekany'o, nyie nzũkũmaa wĩa wa car wash, nzambasya ngalĩ vaa Mwĩĩ. Nĩnumaalisye majini nza, ndũa Mwĩĩ nza, na ndĩ na kĩw'ũ. Ita yu customer ũka, oka akwĩthĩa ndyĩvo. Ũngĩ oka akwĩthĩa ndyĩvo. Ndinesa ũkwata kĩw'ũ, nĩkyo nĩthũkũmaa nakyo. Yu ve na thĩna mũnene. Nĩmongela kũweta kana aingĩ malasimĩkaa kũtambũka kĩlomita kauta no kana kũkwata kĩw'ũ kĩĩ. Vala mookĩlya kĩĩo kyoo kũla kwĩ serikali ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wa kaunti ĩĩ, Ngavana Julius Makau Malombe avikie na kũmetana na thĩna ũũ o tondũ wamathĩte. Nzama ya mĩkalĩle ĩetete mathĩna mũno. Lĩu wĩ ĩũlũ, mũtu wĩ ĩũlũ. Nyie nĩtengemeaa kĩw'ũ kĩĩ, nĩkyo nĩthũkũmaa nakyo, nĩ kana ngwate mũtu wa kĩla mũthenya. Lakini kwa oyu ndi na matumaini kana ngakwata mũtu. Nyie neetela kĩw'ũ kyavika saa 5 kyathela nalea ũkwata, nĩngamanthe vala ngũkova mũtu. Syana sya nyie nĩsyaĩ. Vile vile, sukulu syũkĩte ũvingũa Monday. Nina syana syĩ sukulu, syenda school fees, ikwenda kũya. Na kĩla nyie ndonya kũkũlya nĩ silikalĩ ĩĩ ya kaunti, Doctor Malombe, atũlilikane na thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Ya kelĩ, mũsyĩ kwa nyie ndiĩ vate kĩw'ũ. Kwitũ nĩ kũũnĩ, nakw'o ngalĩkonĩ ĩsu kwĩ na kĩw'ũ. Nũkie na kamii na mĩtũngi ĩtano. Ndavĩĩ kya wĩa kya ũthambya ngalĩ, na kĩngĩ ĩtano. Nĩkue kĩlomita 5 kuma vaa nĩtwae mũsyĩ. Angalau syana nĩithamba, na nĩsitonya kuĩwa syaya. Ve na thĩna mũnene mũno. Nĩmendekethya mĩthenya ĩla mekũvingũĩwa kĩw'ũ kĩvingũawe kuma kĩoko mũvaka masaanĩ ma wĩoo, no kana wĩthĩe kĩla mwene nthĩ nĩwakwata kĩw'ũ kya kwĩana. Katũnga, nyie wĩa wakwa wa ũtava kĩw'ũ. Na kuma tene ũla tũtavaa tũyathĩnaa nĩ kĩw'ũ. Ĩndĩ kĩla kyookie kya Kĩmwasco, thĩna nĩwatũkwatie. Ĩithi ya mama tũtengemea kĩw'ũ kĩĩ no kũsomethya wana. Na tũtekw'o twendaa kĩaa na kwĩthĩwa aini maingĩ tũyathĩnaa nĩ kĩw'ũ, na tũikwataa kĩw'ũ nesa. Nĩkũlya ngavana witũ, Doctor Malombe, ũkethĩa nĩvatonyeka atũlilikane na kĩw'ũ, nũndũ akatwĩie ndũkaũnenge kĩw'ũ, akwĩtya kura, naitũ twamũnengie kura sitũ, teka tũkwate kĩw'ũ twĩkũnyama. Na kwa nzĩa ĩsu, kĩw'ũ tũnengawe matukũ atatũ, na kĩw'ũ kĩĩ kya matukũ atatũ kĩthelaa saa 3 kana saa 5. Ĩndĩ ũkethĩa nĩvatonyeka twĩkũlya matukũ ano atatũ, ũkethĩa kĩw'ũ kĩĩ kyavingwa saa 2, no kĩvingwe saa 12, no tũkwate kĩw'ũ nesa, na ũkwĩthĩa katĩkatĩ tũi na thĩna. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee nĩ kana nake mwaitũ ũmwe kwa ĩsyĩtwa Naomi Mumbua Ndunda, na ũla nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla ũthũkũmaa sivitalĩnĩ wa Ngũlĩnĩ ũla wĩ Kaloleni, Ũkamba wa Mwala, nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti, kũlikĩlĩĩla na kũmwĩtaana kwa kĩla ũkũweta ta ũtethĩĩtwe aikwata mũsaala wake kwa kĩlungu kya myei 9, o na ĩtina wa kwĩthĩwa ena mavalũa ma kwonany'a kana aandĩkĩtwe wĩa wake athũkũma. athũkũme kwa kũtũa. Mwaitũ ũyũ eweta ta ũtaakwata mavalũa wa kuma, kana wa kũmũũngamya wĩa, kana kũmũvuta nĩ kana avikĩe kwĩthĩwa ate kũĩvwa ilovia syake. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ. Naomi Mumbua Ndunda, na ũla nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, na ũthũkũmaa sivitalĩnĩ wa Ngũlĩnĩ ũla wĩ Kaloleni Mwala. Eweta ta wavikĩie kũandĩkwa sivitalĩnĩ ũyũ kwĩ mwaka wa 2009 ta mũthũkũmi wa kandalasi, ĩndĩ kwĩ matukũ 9 mwai wa 7, 2021, avikĩĩa na kũkwata valũa wa kũandĩkwa ta mũthũkũmi wa kũtũa, na vala ũkũweta ta ũtethĩĩtwe aikwata mũsaala kwa kĩlungu kya myei 9, ĩtina wa ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Wavinya Ndeti kwosa ũtongoi wa kaũntĩ ĩno. Nĩnalikile sivitalĩnĩ ũũ kuma 09 nĩ mwei wa kelĩ. Navanda mĩtĩ, kang'ithaw'a syana syakwa, ndiĩvwa 1500. Ndyaavĩtanĩsya na ndakĩtalĩ kuma yu nginya yu. Tũnaendeea, tũnaendeea, nĩnongelwa mũsaala. Mũtũa analika kaũntĩ syooka 2013, nganengawa wĩa na contract. Nĩnathũkũma nginya nĩnesa kũvikĩa vandũ va kũandĩkwa permanent. Naomi eweta ta wĩna mavalũa onthe ma kwonany'a nĩ mũandĩke na ta wakwataa mũsaala, ĩndĩ ndaakwata valũa ũkwonany'a kũũngamw'a kana kũvutwa wĩa. Kũtw'ĩka nĩla kũĩvwa last year November 2022, ndyaaũka wĩanĩ nĩ na kyũkĩ kana ngamena mũwau. Nĩnĩthĩawa nendete awau, nĩnĩthũkũmaa wĩa wakwa nesa, nĩnĩw'aa nendete wĩa wakwa nesa, na oyu nĩngũĩa nĩkwĩthĩwa o na yu o na ndi kĩndũ ngwataa, ĩndĩ nĩyĩkĩĩte vinya nũndũ nĩna valũa ũũread confirmation to permanent terms of service. Kwoou nĩna valũa wa permanent, na ndina nzika ndithũkũma, na ndina wia ndithũkũma. Kwoou nyie nĩngwona ngĩvũthĩĩw'a mũno wĩanĩ wakwa. Nĩngwona mateũmbosa ta nĩ mũndũ wa maana, na nĩnĩthũkũmaa nesa, na nĩnĩthũkũmaa na ngoo yonthe. Mũsyĩ wakwa wĩ na thĩna, nĩndete syĩndũ syakwa syonthe ikathela, o ndithũkũmaa o vaa, o na no nĩkomaa oou, o na syana syakwa nikũawa sukulu. Na yu nyie ndiĩkaĩla mũsumbĩ, na ndisyoka nĩkaĩle Mheshimiwa Honorable Wavinya wa Ndeti asisye kĩndũ kyu, anĩshungulikĩle nĩĩvwe, anĩshungulikĩle maũndũ mathi nesa, nũndũ ũyũ nĩ mwei wa 9 ndekũĩvwa. Mwaitũ ũyũ eweta matambya make ma kũatĩĩa nĩ kana akwate haki ĩtina wa kũthi ovisinĩ wa kũandĩka athũkũmi ta wĩthĩĩtwe ũimwangangany'a. Nathi maovisinĩ, nĩnĩendete ovisi wa HR, ngathi makai makambĩa nũke nĩĩvwe mbesa ila syĩkĩawa sivitalĩ, nayo mbesa isu ndisyonaa. Na nĩĩvwa na mbesa sya sivitalĩ ata, na nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ wa permanent and pensionable? Nĩĩvwa na mbesa sya sivitalĩ ata, na nyie nĩ mũthũkũmi wa kaunti? Nĩnaandĩkiwe ĩvinda ya mũtũa, na nĩnaendie nĩnaĩĩa Honorable Brian Kĩsila. Na ĩla ĩnesie ũmũkũnĩa simũ, anambĩie andũ ma mũtũa makũnie syĩndũ naĩ, na nyie kĩndũ kyu ndiĩw'a kĩteũngelea. Nathi payroll ndiĩwa nĩnũke, maũndũ makwa nĩmosiw'a na nĩĩvwa mbesa syonthe, na vai kĩndũ kyaaĩthĩwa, akaunti yakwa ndĩ kĩndũ. Yu Naomi nĩwamwenda ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, kwĩw'a kĩĩo kyake kwa kĩla ũkũwetwa ta wĩthĩĩtwe ainyamaa mũno. Nĩte matukũ maingĩvĩte ũu ũtaĩwa, we wĩtha ũkĩw'a ata? Keethĩwa nue ũminĩte mĩthenya yingĩvĩte ũu ũtaĩwa, na nĩwĩsĩ mũndũ ũndũ ĩvinda yĩthũkĩte, nĩ ĩvinda ya nzaa, nĩ ĩvinda ya kũsomethya, o na nĩnĩnaĩ mũwau, na ndi mbesa ngũĩvwa. Nĩ papaandĩkĩtwe mũthũkũmi alee kũĩvwa. Nĩ kyaũ kyeethĩiwe? Valũa wakwa wakanzeleiwe nĩkĩ, na ndi valũa ũngĩ naakwata? Honorable Wavinya Ndeti, unishughulikie, unishughulikie. Niko na shida nyingi sana kama mama. Nĩna thĩna mwingĩ vyũ ta mama. Nĩna thĩna mwingĩ vyũ mũsyĩnĩ kwakwa, nĩngomaa ũu na ndiũka o wĩanĩ o. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee nĩ kana nake MCA mũsakũe ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Kangundo ya umĩlonĩ wa sua, Mwandu Evelyn Nzeki nĩwaweta kana nũkũendeea na kũkwata mbau maũndũ makonetye kĩsomo na maendeeo na angĩ kĩsionĩ kyake, na kwoou ve vata mũnene ene nthĩ na atongoi makakwatana mbau na maikwata mbau mĩvango ĩla yĩvo ya ngavana wa kaunti ya Masakũ. Ndeto ithi nĩsyongeleelwa mauta nĩ amemba angĩ kuma mbunge ya kaunti ya Masakũ na ala maweta kana nĩmekwĩthĩwa maiendeea ũthũkũma me mũamba kũthengeesya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ. Twĩkwatĩanĩa nake Boni Mũtĩsya. Mwandu Evelyn Nzeki aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya ũtũnga mũvea kyalĩ kĩla kyatwaĩw'a nthĩnĩ wa kĩwanza kya sukulu wa mũsingi wa Kĩvĩ ũla wĩ kĩsionĩ kyake, aweta kana no nginya ngavana wa kaunti ya Masakũ anĩwe ĩvinda yĩanĩu kũthũkũmĩthya mbanjeti yake. We nthĩnĩ wa kĩsio kyake nĩwĩw'ĩthya kana maendeeo nĩmaendeea na ũvingũka, na mũno mũno ngalĩko ya kĩsomo na maũndũ angĩ ala mekwatĩtw'e nĩ ene nthĩ. Nĩasya twĩ na mwaka kuma twoosa kĩvĩla na nekalĩla kĩvĩla nĩmũtongoesye. Na nĩasya kĩla mũndũ vaa nĩ ngũsĩ mũsyai ũla ũsomethasya kana mwaka ũsu o mbajetinĩ ya Wavinya Ndeti ala nĩ matialyo ma ngavana ũla ũnaendie, nũndũ mwaka ũũ nũtũmũnengie budget yake na ndĩnambĩĩa ũthũkũma na mĩtũkĩ nĩkwĩthwa ithũkũma. Nũndũ nanengie syana mbee wa 700 bursary. Na kĩla kana kanakwataa ngili syana. Kanakwataa syana. Ĩla ĩngĩ mũnakwataa syana. Menakwataa 2000. Na nĩwona Wavinya nũkwenda, ngavana witũ nũkwenda kĩsomo kyũkĩle kũu kwitũ. Ena agenda ĩngĩ nĩmũtw'ĩkĩte. Nũndũ mwandũmie vaa ya Masakũ, nĩthwe nĩ metho menyu, nĩthwe nĩ wasya wenyu, na bursary inoka. Enda kũmwasua mwei wa 9. Ala mataneekwata mausũĩtye nĩmeũkwata, na tũendee nginya myaka 5 ĩthele, nũndũ w'onthe ũtakwata bursary nũkũkwata, nũndũ vai wa ndanĩ na wa mũongonĩ, kĩla nyũmba kyaũ. O ta ũu nĩwaweta kana atongoi onthe ala nyuve nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo nĩmekwĩkĩa mũvango kũĩkĩĩthya kana nĩmasukumĩa mĩlati kuma silikalĩ nene ĩla kaunti ya Masakũ, na mũno mũno lelũ ũla wĩsĩlĩte Kangundo kũthi Mwala, maweta kana no nginya Mũsumbĩ William Ruto avikie na kwĩw'a kĩo kya ene nthĩ ma isio ithi. Na ĩndĩ, nĩneena ta nĩ ngũsĩ mbee wa ma MCA ma Kangundo. Ve lelũ kĩla mũndũ w'onthe ũkwenda kĩvĩla, ethasya kula nĩ lelũ wĩva? Nĩmũwĩsĩ nĩ wĩkũ? Nĩ wĩva? Kangundo Mwala, na no kilomita 19. Twaisye ithyĩ ta MCA sya Kangundo, ungu wa MP witũ Fabian Chule Muli, ithyĩ nĩtũkwĩtwaa vala ve Ruto, yu nĩtũnoie. Tũmwĩe tafadhali, nĩtwamwĩsũva. Andũ ma Kangundo nĩmaniwe nĩ kyaũ? Nĩ lelũ ũsu, na nĩw'o twatwĩte kula kyaũ? Kwoou nĩtũtwaa ũjumbe kũla kwĩ mũsumbĩ. And ensure county government na national government ikwatanie, lelũ ũsu matwĩkĩe kyaũ? Tũmatwĩkĩe lami. Aikatha matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, Evelyn Nzeki aweta kana vai ũmwe ũkũvikĩa na ũvathũlwa isionĩ syonthe kĩvo kĩsionĩ kyake, na onthe methũkũma na wĩananu kũĩkĩĩthya kana mawatho ma atongoi nĩmeanĩa kwĩ mwene nthĩ. Kwa waĩlu, inyw'onthe sub-location syakwa syĩ mũonza, silikalĩ ya Excellency Wavinya Ndeti ĩna ngewa ya shares. Andũ onthe methũkũma ũndũ ũmwe, maendeeo metwa ũndũ ũmwe. Ũu ĩthai mwĩ assured kana isio syonthe nĩikata nĩũthũkũmwa. Asanti, kala kamwe nĩtũkoka vaa, nĩkanenga ndeto syĩ na ũthithu mũno. Na kambĩa atĩĩ, mũndũ wa East Ward elumwa nĩ kĩw'ũ. Mũndũ wa East Ward elumwa nĩ malelũ. Mũndũ wa East Ward elumwa nĩ kĩsomo. Ũu w'onthe ũyongelwa vinya nĩ atongoi angĩ ala nĩ amemba asakũe nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kangundo, ala aingĩ namo maweta kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka kuma silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Ĩvindanĩ yĩla Ngai ũtũnengete mwanya wa ũthũkũma andũ ma Ngai, na kĩla ndonya kwasya nĩ, tũthũkũmei twĩyumĩtye. Ta Kangundo nĩtwatwie kũthũkũma twĩ mũamba. Nĩnĩsĩ vu before, vai atongoi ala manaĩ vo, noka ũkethĩa mo mayũshirikiana. Twaisye twĩthũkũma twĩ mũamba, tũteũtaanĩsya, nĩ kana kĩla kya Kangundo kĩ vaya Masakũ tũmũetee. Ĩla kyaingana, tũkainganaa po, tũkamũetee kĩla kyenyu. Kau ti kaseo mbaitũ? Ũu mwesa kwĩw'a maũndũ, na naitwĩ vaya iko, twĩkoloka ngima. Ngai namũathime, amwĩke nesa, na ũkũsĩ wake ũtembee maunĩ menyu. Na ngĩmwĩa, Kangundo, twĩ kw'o, twĩ kw'o, kĩkolyo. Nĩ sawa? Nĩ sawa? Na neew'a vewa vaa myaka 5, myaka 5, myaka 5 ya kyaũ? Ya w'o. Myaka 5 ya kyaũ? Tũnenge ũũ? Evelyn, nĩ kana tũendee na kũtethya kĩsio kitũ. Kuma Kĩvĩ Kangundo umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũngĩ twa kũkũmbwa na kũu nyũmba. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Boni Mũtĩsya ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Ĩndĩ tũisyokethya twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta, ndũkathi vaasa. Maandĩko metwĩa atĩĩ, nzyawa ĩmwe nĩvĩtaa, na nzyawa ĩngĩ nĩyũkaa, ĩndĩ nthĩ yĩkalaa tene na tene. O na syũa nĩyumaa, na syũa nĩyĩthũaa, na kwĩkalaatanga nĩ kenda yĩthi vandũ vayo vala yumaa. Kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩtheo, na kĩseve nĩkĩendaa ngalĩko ya ĩũlũ, na kwĩthyũũka nzĩanĩ yakyo, na kĩseve nĩkĩsyokaa ĩngĩ ithyũlũlũkonĩ syakyo. Mbũsĩ syonthe nĩsyendaa ũkanganĩ, ĩndĩ ũkanga ndusũaa. Vandũ o vala mbũsĩ syumaa, novo isyokaa ĩngĩ. Ũu nĩw'o Maandĩko meũtwĩa. Ĩndĩ vaa ndunianĩ, andũ aingĩ twĩtonya ũmaelekany'a na kanyw'a. Mũnuka waasya-ĩ, "Nĩngũthi vana," na no twĩsĩ o nesa maaũ nĩmo mekũthi. Mũndũ ũmwe aneew'ĩkie ayasya-ĩ, "Mũveno e kĩlũĩ, ndakwete vanda." Nĩw'a nũvĩndũie namba ya simũ. Ũngĩ nake-ĩ, aneew'ĩkie ayasya ati mapenzi nĩ ũthaithi wa ũimũnĩ. Onekie aumĩte kliniki. O tondũ ndunia ĩendee na kũthyũũka ta mũkwa wa saa, now'o mavinda ma vata methĩawa maendee na kũtũkwata vaa ĩũlũ wa nthĩ. Nĩkwĩthĩawa na ĩvinda ya kũtana na ĩvinda ya kũmeta. Maũndũ aa onthe nĩkwĩa atĩĩ, kĩla kwakya nĩ ĩvuso yĩngĩ ya kwaĩlya maũndũ. Maũndũnĩ ma mĩtwaano, mĩsyĩ, kũea, kana kũlũngalya kĩinga vala kĩekete, nĩ vaa kĩlungunĩ kya Tũneenany'e. Wĩ nakwa Jacqueline Mbinya, kĩla Wakelĩ kuma saa 2:40 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingwe sebe yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo nthĩ ya Kenya yĩkwatĩw'a kũkwata ũeni mainyiva ma president 20 kuma nthĩ kĩvathũkany'o ũmbanonĩ mũnene wa ũalyũku wa nzeve na mawĩthyũlũlũko kwambĩĩa matukũ 4 mũvaka matukũ 6 ma mwei ũũ ũkĩte wa kenda mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩndĩ minista mũveanĩ wa mawĩthyũlũlũko na ũla nĩ Mwandu Soipan Tuya eweta kana nĩ ĩvinda ĩseo nthĩ sya nza kũelesya mĩvango ĩla syĩ nasyo ĩũlũ wa kũete maendeeo vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla mawĩw'ano ma kũthũkũmana kwa vakuvĩ maũndũnĩ ma kwaĩlya mawĩthyũlũlũko. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Benjamin Mwaka. Ũmbano ũũ ũkĩte wa mbee vyũ wa mawĩthyũlũlũko na ũalyũku wa nzeve vaa Africa wĩthĩwa na sula ya ndunia yonthe. Minista mũveanĩ wa mawĩthyũlũlũko na mĩtitũ Mwandu Soipan Tuya eweta vena ũĩkĩĩthyo kana mainyiva asumbĩ na anene 20 ma nthĩ kĩvathũkany'o makethĩwa vaa Ilovi ũmbanonĩ ũno. We have confirmations of about 20 heads of state from Africa and beyond. We have a total of persons registered for the summit at 18,700, and I'm sure right now it's higher because it keeps going up by the hour. And despite this being an African climate summit, as it goes by the name, it is global because we have invitations from across the globe. Because one of the main thing that we are proposing is global climate action solutions, specifically profiling Africa as part of the solution to the climate crisis. Kwĩanana na Mwandu Soipan, nĩ kana nĩ ĩvinda yu ũalyũku wa nzeve ndunia nzima ũnengwe mũsitalĩ wa mbee kũthũkũmĩthw'a kwa maũsũngĩo ma kũkitana na thĩna ũũ, nĩkwĩthĩwa ĩvinda ya oyu mĩtũkĩ kwĩthĩĩtwe na mbũmbano mbingĩ, ateo no kĩnini kĩonekana kũkonya kũthĩnĩkĩa thĩna ũno. Through the summit, we are also saying the climate crisis has gone to unprecedented levels, and yet we keep going from one COP to another as we keep sinking deeper into the crisis. So it means there is something that is not sufficient with the processes that are ongoing, and one of them is the financial flow on climate action. We are saying that the financial systems are ridden with unfair processes of how the finances are deployed. There are questions of equity on how the finances are deployed. Yu eweta nthĩ sya malembeta ala angĩ me nza wa Africa nĩsyaĩle kũka mesanĩ ũmbanonĩ ũũ kũelesya ũndũ itonya kũkwata kw'oko nthĩ sya Africa kwĩyendeesya kĩ-maendeeo na ũtũĩka, no kana kwĩana kĩ-ũkwati sektanĩ kĩvathũkany'o ungu wa ũsũvĩo wa vakuvĩ wa mawĩthyũlũlũko. We contribute the least to the pollution and greenhouse gas emissions, but we suffer the most. But what the summit is coming to do is to say that we cannot continue to just cry and say we contribute the least and we are the most affected. Those are facts that we can do very little about. But what is it we can do? What we can do is to say Africa can come in as part of the solution to decarbonize the world. How? We have untapped resources in Africa. If they bring their capital here, then we can push for a green growth agenda using our resources. If they bring their innovations, we can be able to push for a green growth agenda. Na kwĩsĩla kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũlũnga ũalyũku wa nzeve, o na mathĩna maingĩ ala methĩĩtwe mayĩkumbĩla ene nthĩ na nyamũ sya ithekanĩ maikakũsĩwa ĩngĩ. We are going to have participation of everybody across the board, the Council of Governors, Parliament, everyone has their space. We are just from discussing the Climate Change Act and the need to amend it to provide for carbon trading and carbon markets so that we create an enabling environment for investment. Tukipunguza mambo ya climate change, it will sort the whole issue about conflicts, because we will restore our natural resources, including water. We will have the normal flows of water. Unajua vita dhidi ya wanyama wa pori na binadamu, saa zingine ni mambo ya maji, mambo ya ukosefu wa chakula kwa mbugani, so they come to the farms. So this climate action is supposed to cure all that. Kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, ndilivotia vilingi wa maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee nĩ kana nasyo mbaĩ kĩvathũkany'o sya Ũkamba nĩsyathuthw'a ikumbuka kana ikwatanie kĩthĩo na mawalany'o ma tene ma mbaĩ ta kĩthĩo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana mũika nĩweethĩwa na mwolooto mwaĩlu wa mĩtuo ĩvindanĩ yũkĩte. Na ĩndĩ ũu nĩ kwĩanana nake director wa kĩsese kya Akamba Cultural Center, na ũla nĩ Mũtuku Mũindi, ũla aineena kavindanĩ kala watongoesya mawonany'o ma tene ma syĩndũ ii, wavikĩĩa kwĩthĩwa iweta kana ve na waĩlu wa nzyawa sya oyu kwosa kĩthĩo na ũito, na vau ĩtina mĩsingi mĩlũmũ ya kĩĩ nĩkavikĩĩa kwĩthĩwa yĩimatethya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge. Neena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtongoesya mawonany'o aa ma ikuu kĩsesenĩ kya Akamba Cultural Center, kĩla kĩ wodinĩ ya Emali Mulala nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni. Mũtuku wa Mũindi nĩwaũya mũno kwona kĩthĩo kya Mũkamba kĩendee na kũnyw'a kĩw'ũ na andũ kwambĩĩsya kwosea kĩthĩo kya nthĩ sya nza kana the Western culture. Vala inengana ngelekany'o andũ kwĩtha maekete ũtũmĩa nzele sya kĩkuu na kwambĩĩsya ũtũmĩa sya plastic, Mũtuku aweta kĩthĩo kya Mũkamba ta kĩendee kũthela vyũ. Chinese nĩmonete vata wa nzele kwa kĩthĩo kya Mũkamba, na nĩmonete yaĩ nzeo, na nũndũ maimĩkwata maiseũvya ya plastic. Weta Mũkamba ũitũmĩa nzele ĩsu ya plastic kwekũlya-ĩ, yo mũndũ ũũ eona yĩ nzeo nĩkĩ na nyie ĩla yakwa ya kĩkuu nĩyonete nzeo? Nĩkyo kĩtumi syĩndũ ii, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũtũtavya kana syĩndũ ii twatiie nĩ nzeo vyũ. Kwoou yu, mwa tũsisyei, tũekotia kĩthĩo, tũsisyei tũmanye twatia kwitũ tũikonea nesa kwene. Vaa Mũindi aithuthya mbaĩ sya Ũkambanĩ kũamũka na kwambĩĩsya kũĩmĩa kĩthĩo kya tene mũno katĩ wa nzyawa ya oyu ĩla ĩkwoneka yĩvathĩte vyũ na maũndũ aa ma kĩthĩo. Vaa yendekethya ĩtambya ũtũmĩi wa mĩtandao kũlũlũmĩĩlya kĩthĩo kĩĩ kya tene, ĩndĩ aiweta ta venda mũvango mũseo wa kũĩkĩĩthya ala meũseũvya syĩndũ ila sya kũendeesya kĩthĩo kĩĩ nĩmatetheka kwa vanene. Kũ-digitize kana kũia ũvoo ũũ wa ikuu mĩtandaonĩ nĩ kana wĩonekaa nĩ ala makoka, ku nĩ kĩndũ kĩseo mũno, na twĩ na ĩvuso nũndũ kaũnti yitũ ya Makueni yĩ na mũvango ũsu wa kwambĩĩa kwosa ũvoo wa kĩthĩo kya Mũkamba ũiwe katika digital world kana digital space. Kĩu nĩ kĩndũ kya maana mũno kwa kũ-digitize, nũndũ ikoonekaa nĩ ala makoka, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa kwĩ Akamba me ndunianĩ yonthe, na matyaaona ikuu nĩmeũkyonea vu, na angĩ maikakyona, makakyoneaa vu, nũndũ nakw'o kũvanda andũ nĩmaekie, ala mavandaa ikuu na ini. Na still nĩkwavĩndũkie, mbua ila syauaa ũngũ ũkamea kĩla vandũ na ikuu ikamea kĩla vandũ nĩsyaolekile weethĩa itĩkw'o. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mũindi aendekethya asyai kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũaa na kũia syĩndũ sya kĩthĩo ti kwa kũitũmĩa kwĩ kw'oka, ĩndĩ kũsyonany'a kwa nzyawa syoo. Nĩtũkwona o ta kũu kwĩthĩawa syĩndũ sya ũtea asũngũ nĩkũtesawa ikuu, lakini amwe nĩmaitesaa wĩthĩe ti kĩkuu ũthi ũtũmĩe ũndũ kyatũmĩkaa wĩkĩtũmĩwe kwa wanake. Vaa e mwĩso nũkwona imwe isoletwe mavisa, isu nĩ kya ũteyo atalii, nũtonya kwĩthĩa atesĩ kĩtũmĩkaa ata, lakini aikĩtũmĩa kwa wanake, which is still good, nũndũ Mũkamba onake no waitũmĩaa u kwanĩka ku nyũmba kwake, ũkethĩa tũkulu tũvakĩtwe mauta na nĩtũũkenga na tũilyĩ nesa. Kwoou nitũmĩkaa o kwa wanake, namo andũ aingĩ matukũnĩ meitũmĩa kwa wanake, vati ũndũ ũngĩ mesĩ. Ndĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma wodinĩ ya Emali Mulala, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Nake President William Ruto nĩwambũĩsya ndambũka yake ĩlembetanĩ ya Narok, kana ya Rift Valley, ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata mbau ene nthĩ, na mũno mũno kĩthĩo. Ruto nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mayĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkwata kĩthĩo vala ũkethĩwa aivingũa mũsyĩ wa kwĩka kana wa kĩthĩo kũya ngalĩkonĩ sya Masai Mara, kaũntĩnĩ ya Narok. Basi, ashembe, amuyo, ngilai mano, mano iting'o. Hii sherehe Itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi. Na mimi naamini ya kwamba ile hatua ya kwanza tumefanya leo ndio itatengenezwa vizuri kuliko vile tumeitengeneza hii. Going forward, we are going to make this function better and proper, and going forward, we are going to make sure that this function becomes part of the itinerary of our tourism circuits and our tourism program as a country. Tuangalie ni vipi tunaweza kuendesha utalii, na hiyo utalii isiwe tu ni utalii ya mambo ya wanyama peke yao ama mambo ya beach kule Mombasa peke yake. Pia mbele na nyuma iwe ni mambo ya culture ya watu wa taifa letu la Kenya. Hizo game parks, ile mapato inapatikana pale, nimesema mapato inayopatikana igawanywe kati ya county government na national government 50%. Nake mũnene wa mĩao Justin Muturi nĩwamwenda mũtongoi wa Azimio Raila Odinga anenge ndaĩa ũtwi wa koti wĩna ũkũmũ wa Supreme Court ĩũlũ wa ũsakwani wa ũsumbĩ wa mwaka mũvĩtũku. Aineena kaũntinĩ ya Embu, Muturi ĩngĩ nĩwasya kana ũneenany'a nĩ wa vata, na ĩndĩ ona waema ũsyaa matunda, mũuo no nginya ũthing'ĩlĩĩlwe. Pastor Njino. Athuri arĩa marakua. It is good for people to discuss, to talk. Wacheni watu waongee, lakini for us, it's just to say, kama mazungumzo yataenda njia yoyote ile, kama Wakenya, ile ningewahimiza, kama vile ndugu yangu Kithinji alikuwa anapenda, we must maintain peace. Whatever happens, even if you disagree with your brother, even if you have whatever arguments, tafadhalini, lazima muhimize amani. We cannot have a country that fights because of elections. We cannot. I am aware that they said that democracy is not the best form of government, but all the others are much worse. Yes, indeed. All the others are much worse than democracy. If you disagree because of an electoral process, there's no need of engaging in violence. You should never engage in violence because of a dispute relating to an electoral result. There are mechanisms provided for in the constitution to challenge any electoral result. But at the same time, we must be prepared to accept the decisions that are made by our courts. Nimeona watu wengine siku ingine wakisema serikali ya William Ruto ati is not obeying court orders. There is not a single one which has not been obeyed. Even when we disagree, even when we don't like those judgments, but we obey the court orders. Whatever the agenda in those talks can be done at the National Assembly and at the Senate. Because those talks are geared towards selfish interests of one person called Raila Odinga. Whether it is elections, that is why the Attorney General, I have forwarded an amendment of Election Act 2011, Article 24 and Article 44 of the Election Act, so that we are able to automate the election process of the Republic of Kenya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu ya kũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Itambaa ii nĩsyo isova sila sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, ma supermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete mũno. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka navangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyathĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyeũ ĩno nĩvingũe cyber yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba wĩva? Yĩiko ya ngasi, ya makaa? Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vĩtũ? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15 sya ũkĩ. Isu nĩ wa myei ĩana? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. We nĩwĩsĩ silanga wa Masinga ũla wĩ kauntinĩ ya Masakũ? Silanga ũũ wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Masakũ na Embu. Silanga ũũ wĩ na ũliku wa mita 60 na ũasa wa mita 2200, na ũkuaa kĩw'ũ kya milioni 4.9 cubic meters. Silanga ũũ wĩ nzĩa ya kwĩta kĩw'ũ nza, kana kĩla twĩtaa spillway. Kĩw'ũ kya silanga ũũ nĩkĩtũmĩkaa kũthiũũkya turbine ũseũvyanĩ wa sitima. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Goshen Medical and Technical College Thika. Ũka ũkwate diploma na certificate ya course sya medical ta Kenya Registered Community Health Nurse, Theatre Technology, Health Records, Orthopedic and Trauma Medicine, Nurse Assistance, Medical Engineering, Laboratory Science Technology, Community Health and Nutrition, Applied Biology na ingĩ mbingĩ. Courses sya technical skills ta Catering and Hotel Management, Food and Beverage Production, Hairdressing na Beauty Therapy kana Cosmetology, Fashion and Design, ICT, Computer Packages. Vate ndĩvi kwa amanyĩw'a maitũ. Nĩtwosaa amanyĩw'a ala mena grade kĩvathũkany'o kwĩka course ya artisan, certificate na diploma. Ndĩvi sitũ nĩsianĩe mũvuko waku. Mĩtiani yitũ nĩ ya KNEC, Nursing Council of Kenya, NITA, CDACC na ingĩ mbingĩ. Nĩtũmanthĩaa amanyĩw'a maitũ attachments na twĩna nyũmba nzeo na ntheu sya kũkoma kwa amanyĩw'a maitũ. Twĩ Thika Makongeni, lelũnĩ wa Garissa Highway, ĩtina wa Leather Industries. Wosani wa mwei wa 9 na mwei wa 10 nĩwũendee. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0750264044 kana 0722799348. Goshen Medical and Technical College Thika, empowering future professionals. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ nĩvatonyeka ũneenany'a wa ngalĩko ya ũlei na silikalĩ ya Kenya Kwanza ũkasyaa matunda, na ĩndĩ ũũ nĩ ũneeni wa mũyũmbe wa Iyala na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya UDA, Hassan Omar. Omar nĩwoonany'a kũanĩwa kwake kwa ayũmbe ma ngalĩko ya ũlei na ala ma Kenya Kwanza kũtw'ĩka maendee kwĩthĩwa maitwaĩsya ũneenany'a ũũ nĩ kana kũmina ivathũkany'o syoo sya kĩũteti. Ũũ woka kavindanĩ kala mũyũmbe ũũ na ndongoi ingĩ kyamanĩ kya UDA methĩwa na kyathĩ kya kũmokĩlya kĩũkwati andũ ala methĩawa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Mombasa. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Angelina Mose. Mũyũmbe wa Iyala Hassan Omar, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ayũmbe mũrengonĩ wa Kenya Kwanza nthĩnĩ wa ũneenany'a ũla ũendee kũtwaĩw'a katĩ wa ngalĩko ya ũlei na ya Kenya Kwanza, nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo nũũvikĩĩa kũsyaa matunda. Na nimefurahi sana kwamba Amiri Jeshi ambaye ni rais wa Kenya ametupa sisi watano kutoka Kenya Kwanza amri ya kuhakikisha tumeleta uwiano na tumekuwa na positive and tangible constitutional and legal outcomes katika yale majadiliano. Ametuambia to engage in good faith na to engage in every way, in every aspect. Maneno hayaumizi, maneno hayaui, fikra za mtu haziumizi, fikra za mtu haziui, ni fitina ndio inaua. Omar nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya ayũmbe kuma mũrengonĩ wa Azimio na wa Kenya Kwanza kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee na kwĩtĩkĩla ũneenany'a ũũ kũtwaĩw'a nĩ kana kũmina ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo katĩ wa selikalĩ ya Kenya Kwanza na ngalĩko ya ũlei. Kwa hivyo sisi tuta engage, lakini na wale watu wengine wanatishia hii process. Jana tulisema kama hilo jopo, tuacheni tufanye kazi yetu. Kuna wengine kutoka hata katika Kenya Kwanza wanazungumza kwa maana ambayo inaweza ikaleta tashwishi. Sisi tuko na imani kama wanakamati kwa ile mandate tuliyopewa na ile iliyopitishwa na bunge na wiki ijayo itapitishwa na Senate, sisi tutatekeleza majukumu yetu kwa nia moja na kwa nia safi na kwa maslahi ya wananchi wa Kenya. Mũyũmbe ũũ nĩwathingĩlĩla kana ũneenany'a ũũ ũyĩkonĩa maũndũ ma handshake kana kũaany'a ũtongoi, ĩndĩ nĩ wa kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kũmũtethya mwene nthĩ na kũmũetee maendeeo. Ni mmoja wa foot soldiers wa William Ruto. Kwa hivyo mimi tumeingia hapo kwenda kujadiliana kwa masala ya kuleta afueni na kuleta manufaa kwa Wakenya wote. Hatukwenda kujadiliana hapo kwa ajili ya vyeo wala kwa mambo ya kibinafsi. Sisi twajua yale ambayo tunayataka. Kitu nataka kufurahia sana huo mjadala ni kwamba mpaka sasa kumekuwa na ile kitu inaitwa mood, good faith. Kuna hamu kubwa. Wale wanakamati wenzangu wanataka kuleta uwiano na suluhu. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ vala ndongoi ii syathingĩlĩle kana no mũvaka vethĩwe na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ĩseso ya kũambĩĩsya mĩlati ya kĩmaendeeo na ĩla ĩkũvikĩa kũmokĩlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kĩ ũkwati, vala mũyũmbe ũũ waumya kĩmanza kya silingi milioni 1.1 kwĩ ikundi ya andũ 11 na ala methĩawa na mamutha me mwanya vaa kauntinĩ ya Mombasa. Na mimi ningependa kuambia wale wanaoongea kwa mitandaoni kwamba hii wanapeana pesa alafu wanazichukua. This seed capital, tumeweza kuregister kampuni takriban 12 kwa hivi sasa. Na hii pesa, kesho tutakuwa na mkutano ili kuwawezesha na kuwaelimisha, kuwapatia ile capacity training, capacity building. Ni je, biashara gani tunaweza kuhamasisha wanaweza kuingia ili waweze kukuza hizi biashara zao na kuoperate their own company. Sisi huhakikisha tumewapatia wale wanaishi na ulemavu a comparative advantage, PWDs, wasilipe kama nomination, na pia tutaangalia kuna mambo mengine mangapi tutaweza kuwaimarisha nayo. O na wĩ o vo, ndongoi ii nĩsyaumanĩe vanene ĩtambya ya ndongoi imwe nthĩnĩ wa kyama kya UDA vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kwenda kũaany'a kyama kĩĩ, vala mathingĩlĩla vata wa ndongoi ii kũia ivathũkany'o syoo sya kĩũteti ũtee na kũmũthũkũma mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Wacha tushughulike na wananchi. Saa hizi economy iko vibaya sana, na rais anasema twende mashinani. niwatumikie wananchi. Si kwenda mashinani kuzubaisha wananchi. Ni kwenda mashinani na kushughulikia wananchi. Kama ni wakati wa vyeo, tungojee 2027. Ikifika 2027, Mungu anapotujalia na uzima, tutakutana mashinani. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, nĩ kana nake mũnini wa President Rigathi Gachagua mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩwavika kũya ngalĩkonĩ sya Mwala, na ĩndĩ aineena nthĩnĩ wa mathiko make nyinya wa mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Mwala, na ũla nĩ mũndũ Anastasia Kaleche Mũsaũ. Gachagua nĩwaweta kana ve na vata mbaĩ ya Mũkamba ĩkathũkũma na silikalĩ nĩ kana ĩvikĩĩe kwĩthĩwa yĩitetheka. O na ũu namo atongoi angĩ ala mevikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmavikĩa kwĩthĩwa namo mayumya ũkũlyo kũla kwĩ silikalĩ ya katĩ yĩkĩĩthye kana malelũ vamwe na kĩw'ũ ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩsyathĩnĩkĩwa. I take some fruit juice. I look forward to a day these leaders will lead this community into government. President William Ruto and I are ready and waiting. Tumefungua milango. Tafadhali njoo. Kujeni tufanye kazi pamoja. Let us dignify this community. Hawa Wakamba hakuna mtu wamekosea, ni watu wazuri, ni watu wako na bidii. Ni kupotezwa tu wamepotezwa na viongozi. So let us try to guide a community in the proper way. Hii mazungumzo yanaendelea, inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Hapo hakuna kitu mngoje, there is nothing for you to eat from there. Sasa, 2018, Raila alienda handshake na Uhuru Kenyatta. Hakumwambia Kalonzo, hakuenda na yeye, akaenda akatengeneza deal yake na Uhuru Kenyatta, wakamalizana. Project zote alitoa kwa Uhuru akapeleka kwao. Kuna project alileta kwa Ukambani? Lakini nyinyi hata hatuelewi nyinyi. Baada ya kufanyia nyinyi hiyo, tena mkamfuata tena, mkaanguka na yeye. Nao ametafuta rais juzi. Hakuja na Kalonzo. Hakuna mambo ya Kalonzo aliongea. Aliongea mambo yake. Yes. Hakuna kitu ya Kalonzo alitaja. Aliongea mambo yake, ya mtoto wake, ya bibi yake, ya watu yao. Sasa, hii mazungumzo ametuma Kalonzo. Pale kwa agenda hakuna maji ya Ukambani, hakuna mbolea, hakuna barabara. Kwa hiyo mazungumzo nini iko hapo, nini Wakamba? Kwa hiyo mazungumzo, mambo ya server ni yenu? Ni yenu hiyo? What is Kalonzo talking there on your behalf? Amepatiwa agenda na Raila. Akitengeneza agenda na Uhuru na Ruto hakuweko. So Kalonzo ameambiwa kwenda sukuma hii mazungumzo. Sasa hii mazungumzo, nyinyi, nauliza nyinyi Wakamba, nyinyi mmesoma, what is it all about? Sasa Kalonzo, kiongozi wa heshima ya Wakamba, mtu amesoma, a doctor, mtu ya sheria, amepewa agenda kwenda kuzungumza mambo ya kuzunguka round. Huyu Raila hakuna kitu anatafuta, alitaka tumpatie serikali nusu mkate, tukasema hakuna. Alitaka ati handshake, tukamwambia hakuna. Asema apatiwe ambassador tatu, tukamwambia hakuna. Tukasema ukitaka pesa kidogo ya kukula, we can discuss. Ukienda nyumba, aende akiendanga. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana namo maovisa 114 na makomishona 45 ma mũvĩla wa kuma liginĩ sya FKF sya aka na aũme kwĩ ĩyoo nĩmambĩĩsye masoesi ma mĩthenya ĩtatũ kĩwanzanĩ kya Kasarani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ namo maovisa ma ligi ya National Super League makambĩĩsya masoesi moo matukũ 24 mwai ũũ wa nyanya, na ĩndĩ matukũ 27 o mwai ũũ maovisa ma ligi ya Division 1 makalika kwĩka kana kwĩka masoesi moo. Tiers za one Kenya Premier League, then we have the National Super League, then we have the Division 1. In total, we are going to have around 600 referees who will be tested. After testing, they will be taken through the normal endurance test of running. From there, they will go to class, do exams, and especially look at the amendments of the game, because as you understand is that as we were finishing the league last year, or last season, the new laws were not in place. And so the new amendments are in place from July, and that is why the federation is keen on making sure that the referees are made abreast of the changes. Now, today we were going through what we call physical endurance tests. We were running 50, for referees, they are running 15 seconds and jogging 18, which is the international. The only difference is that assistant referee, they walk only 2 seconds later. It's a very important test, whatever we have gone through today. For a referee to officiate the football, you must be as fit as the players, maybe even more than the players. So this test tells the difference of a referee who is fit and one who is not fit. The modern game has changed. Football right now is the speed is very high, even locally. We can see our teams pushing very hard. Also, the difference in the ages, we have younger players right now playing football, so the speed is higher. That's why even the referee is very important to go through this kind of training and more so the test. Na ĩndĩ mũthya nthĩnĩ wa mathaũ.